Bia kä mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac, banɛ jɛ liŋ. Kä ruac ɛn banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ca mec ti ŋuan ca kɛ kɛp rɛy wec kä Juba, ɛ Unified Force kä nath tin kɔn ti la citizen ni kiɛ nath ti la ji̱ wec. Kɛn mec diaal a ti, kɛn mec tin kɔn tin jiäkä kä nath ti la ji̱ wec, banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl ɛn lɛr ɛmɛ. Kɛn kɔn ɣöö rɛydɛ dee yɛ thiec ɛn ɣöö nyuakä jɛ kɛ nath tin kɔ̱kiɛn, banɛ kɛ guic kɛn thurnikiɛn kɛn mec tin kɔn tin ca kɛp rɛy wec kä Juba kɛ kui̱ mal kä min go̱r kɛn ɣöö dee ben rɛy wec kä South Sudan. Cu jɛ pär wec ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe mi ɛ ji̱ ram jadid kä Nuɛr Online TV. Banɛ cu wä kä mi daan dee kɔn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɛn ɣöö ca mec ti cuɔp kɛ 14 ca kɛ kɛp rɛy wec kä Juba ɛ decni ti la decni Unified Force tëë ca la̱th lɛt. Kɛ jɛn kɔr ni̱n da̱ŋ dhieec ɛ ti kiɛ ti pay wä ti ca mec tɔ̱tɔ̱ni ca kɛ thol rɛy dho̱ri tin te rɛy wec kä Juba, kä ca mec ti di̱t jek kɛnɛ mec ti tɔ̱a̱ni ca kɛ jek kä nath tin kɔn te rɛy wec kä Juba. Ca lat ɛn ɣöö ca mec, ca mac in cɔal kɛ RPGs, PKMs, AKM 47, G3 kɛnɛ mec ti tɔt jek kä ji̱ wec gua̱a̱th ɛn ca duëlkiɛn thol thi̱n ɛ decni Unified Force rɛy wec kä Juba. Ɛ ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ kɛn ti̱ti̱ni kɛ kɛn ɛ kɔn ca jek rɛy duëli tin kɔn tin te rɛy wec kä Juba. Ti̱ti̱ kɛ dey di yɛn ŋäc ɣöö dey ti kɛ dey PKM kiɛ kɛ dey mac mi di̱i̱t, kɛ kɛn dey ti kɔn ca jek kä nath kɔn la ji̱ wec rɛy wec kä Juba. Cikɛ dey ni jiɛkä kä kɛ mɔ, jiɛkä kä nath kɔn la citizen ni kiɛ nath kɔn la ji̱ wec tin ciɛŋ ni wec baŋ lɔrä. Ti̱ti̱ kɛ nɛthni, mecni cikɛ kɛɛt ci mi nɛn yɛn ɛmɔ. Kɛn dey ti kɛ dey bä, kɛn dey ti kɔn ca kɛp kä kä. Di yɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ gua̱a̱thdan ɛ kuak lɛ thol rɛy thor biɛl thi̱n, kɛ kui̱ ko mɛn ca kɛ thol, ca kɛ la̱th gua̱a̱th kɛl, kuak lɛ naŋ gua̱a̱th in dan ɛ lɛ headquarter kɛ Bilpam. Di yɛ nɛn bä, thol kɛ mec diaal in kɔn tin te teni nɛn diaal tin cia decni kiɛ nath in kɔn tin ci ro̱ŋ kɛ ɣöö dee mec dee kɛ ti tenikiɛn. Kɛn mec diaal a ti ka̱p kɛ kɛ rɛy wec kä Juba. Mec ti 14, ca lat inɔnɔ. Ca kɛp mɛn RPG ni, di yɛn nɛn kɛn mec ɛ tɔ̱ kɛ kɛn mec tin kɔn ca kɛp rɛy teni civilian kiɛ nath kɔn ti cieŋ ni wec lɔrä baŋ. Kɛ dey kiɛn ti ca la rɛy ki̱ni, rik mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ rɛy wec kɛɛliw ɛ dec. Ci mi nɛn yɛn ɛmɔ kɛ nath diaal kɔn tin ciaŋ wec kɛ decni duŋni ɣöö kɛ jɛn gua̱th mɛn tämɛ ca go̱r ni ɣöö thil ram bi lɛ tekɛ mac dhɔrɛ ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Ɛ nyɔk ca kɛ käp bä mɛn kui̱n bäri tëë nath tin kɔn tin tekɛ kui̱n bäri tin la barkɛ nath, mi tëëkɛ ko̱r mi ci na wä thi̱n ca lat ɣöö ca kɛ käp bä, ko ca ɛn duɔ̱ɔ̱r ca jɛ go̱r mi dee naar näk kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ. Kɛn lät ti, kɛn lät kɔn ca lat Unified Force rɛy wec kä Juba, kɛ jɛn lät ba lat bä wi̱i̱ni diaal in kɔ̱kiɛn tin te rɛy wec kä South Sudan, ko ba mal ba ji̱ nööŋ rɛy wec kä South Sudan. Ni kɛ kɔr gua̱th ëëdan ëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk jɛ kɛ ruɔ̱n 2013, cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö cɛ tek nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ti ci tekɛ mɛc kɛ kui̱ ko̱r ëë cɛ tuɔɔk. Ɛn ɛmɛ kɛɛliw, ɛ jɛn ɛ kua lar ɣöö kɛn nɛy diaal in kɔn tin cɔal kɛ unknown gunmen kɛn diaal ca mɛckiɛn ca kɛ käp ɛ tämɛ. Ɛn ram mi wa mac wa jɛ liŋ kä jɛ ce̱tkɛ mi wä na kä ruɔ̱n ɛ jadidɛ la mec la ka duackɛ ca go̱r ɛn ɣöö thilɛ ram bi mac duäc kiɛ mec la duackɛ kɛ Christmas na thi̱n kɔn la decni ca la do̱ thilɛ mac mi go̱r kɛ ba liŋ. Gua̱th ɛ wa mac liŋ thi̱n ɔn ɛ jɛn ɣöö ba jɛ käp kɛ ŋuɔ̱t ɛ kumɛ South Sudan. Kɛn ti kɛn diaal kɛn kɔn ca käp, tin ni nɛn tin cia decni rɛy wec kä South Sudan, Unified Force kɛ kui̱ kɛ go̱r kɛ jɛn ɣöö dee mal derɛ ben rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ nhiam rɛy wec kä South Sudan ɛ ba la lät ni kɛ kɔr run da̱ŋ wäl ɛ te wi̱c thil mi ca mi lat inɔ kiɛ dee mec dee kä kɛp. Ɛn tämɛ cɛ tuɔɔk kä go̱r kɛ jɛn ɣöö bi mal bɛ ti thi̱n kiɛ bi ruɔ̱n ɛn daan ɛn wä na thi̱n mɛ ruɔ̱n 2024. Go̱r kɛ jɛ ɣöö ba ruɔ̱n malä mi ba la̱t ni kueny gui̱ni kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan nɔmɔ ɛ mi ci rɔɔdɛ la̱r ɛn tämɛ. Kɛn mec diaal a ti ɛ kɛn mec ti kɔn ca kɛp kɛ kui̱ kä ɣöö bi nɛy diaal bikɛ wä rɛy malä kiɛ ci naath bi lɛ dual rɛy wec kä Juba. Ɛn mi cɔal unknown gunmen ca jɛ go̱r kɛ jɛn gua̱th mɛn tämɛ. Ɛ jɛn mi kua Unified Force lɛ la̱t lät kɛ jɛ kiɛ la̱th kɛ jɛ lät kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ tin diaal kɔn ti la insecurity kiɛ tin jak nakä dual rɛy wec kä South Sudan bɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ce̱tkɛ mi cia cu nɛn ɛn tämɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p nhiam ci kɛn la̱t ci kɛn gui̱ny jɛ ɣöö ba mec diaal ba kɛ kɛp ce̱tkɛ mi go̱r kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Kɛn ti diaal ti nɛn yɛn ti kɛ kɛn kɔn ka̱p kɛ kɛ nath kɔn ti la civilian ni kiɛ nath kɔn ti ja̱ŋ kɛ rɛy wec kä Juba. Di yɛn guic machete ni kiɛ yamɛ ni, ti kɛ thi̱n mɛni ti kɔ̱kiɛn, Mec diaal tëë ci dɔŋ kɛnɛ mec ti ji̱ di̱tni kɛnɛ diaal a ti kɛnɛ kɔn pay käp rɛy wec kä Juba, mec ti cuɔp kɛ ki̱n da̱ŋ ŋuan ce̱tkɛ mɛn cia liŋ. Ɛ jɛ lɛ da̱a̱n di liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mëë ji̱ ram jadid kä jɛn channel ɛmɛ dee jɛ thiec ni ɣöö ji̱n nyuakä kɛ naath tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lääri dee kɛn kula wä gua̱n tin kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n. Bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n. Nir malä kɛ nhiam kä naath diaal ti liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Kɛ nhiam mi ɛ ji̱ ram jadid kä jɛn channel ɛmɛ derɛ subscribe kɛ ɣöö dee channel derɛ kulɛ wee wä nhiam. Nhɔakä jɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö dee ji̱ thiec ben ɣöö ji̱n nyuakä kɛ naath tin kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tha̱a̱ŋ nyi nɛnɛ, ca lat ɛn ɣöö ca la̱t kumɛ ti di̱t ca kä kuany, kiɛ la̱t kumɛ tin kɔn ti bi ŋuɔ̱t bi kɛn kɛ nyɔk kɛ mi lät kɛn kɛ rɛy wec kä South Sudan, ca naath cuɔp kɛ 58 ti la officially kiɛ la̱t kumɛ ti bi national constitution bi kɛn ɛ review kiɛ bi kɛn ɛ guic ca kɛ guany ko bikɛ ŋuɔ̱t tɔ̱tɔ̱ bi kɛn kɛ nyɔk kɛ mi lät kɛn kɛ nyɔk rɛy wec kä South Sudan, ɛ jɛn danɛ ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Dee jɛ thiec ɛn ɣöö go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn, kä go̱rɛ bɛ ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe ko bɛ kul nyoth ɣöö cuŋä kɛɛl kɛ Nuer Online TV. Banɛ cu rɛy lɛr kä mɛn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ ɛn ɣöö ca naath ti cuɔp kɛ 58 ca kä kuany ti la la̱t kumɛ kiɛ government official ti di̱t ɛlɔ̱ŋ, ti bi ŋuɔ̱t bi kɛn kɛ mi nyɔk kɛ mi wi̱c kɛn kɛ nyɔk rɛy wec kä South Sudan. Kä ca lat ɛn ɣöö kɛn ŋuɔ̱t ɛ tɔ̱ ca kɛ bi nyɔk kɛ mi da̱k kɛ kɛ gua̱a̱thdan ɛn wa̱a̱ kä la̱t. Mi ci la̱tdiɛn cɛ thuɔ̱k gua̱a̱thdan la̱tdɛ kɛ thi̱n rɛy wec kä South Sudan ca lat ɣöö kɛ ŋuɔ̱t ti ca bi gɛr, ca lat inɔnɔ. Ram ɛ la kuäär kiɛ chairperson duŋ National Constitution Review Commission kiɛ ram ɛ dan ɛn la kuäär puɔ̱nydɛ, mɛn ti lät ŋuɔ̱tni kiɛ ŋuɔ̱t tin kɔn ti la constitution, ram ɛ dan ɛ ti ti diaal ti kɛ pinydɛ wut mi la doctor, kiɛ cɔalɛ Doctor Riaŋ Yɛr Dhuɔ̱ɔ̱r, ciɛ lat ɛn ɣöö cɛ rɔɔdɛ rialikä kɛ ɣöö bɛ naath thi̱n ca kuany nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p ɛn dee ŋuɔ̱t gɛr kɛ kɛ rɛy wec kä South Sudan. Ciɛ lat ɣöö liɛɛpɛ nikɛ kɛ ɣöö bɛ kɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p mi ca kɛ kuany ɛn täämɛ bi nɛy wä rɛy la̱t ɛn dan ɛn dee ŋuɔ̱t dee kɛ gɛr kɛ jɛ. Ca lat ram ɛ dan ɛn la kuäär kiɛ chairperson ni Doctor Riaŋ Yɛr Dhuɔ̱ɔ̱r, ram ɛ dan ɛn pay kuany ala chairperson kä National Constitution Review Commission, cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat. Ca lat ben ɣöö ɛn wec bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ naath tin gɛr kɛ ŋuɔ̱t kɛ ɣöö kɛn ŋuɔ̱t la̱tkɛ kɛ kɛ kui̱ nɛɛni diaal tin cieŋ rɛy wec kä South Sudan kɛ ta̱a̱n cieŋ kɛn rɔ̱diɛn kɛ jɛ kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p in dee kumɛ South Sudan dee jɛ ruac kɛ jɛ ca jɛ lat inɔ. Kɛn ŋuɔ̱t in kɔn tin ba la̱t kiɛ reconstitutioning ala duɔ̱ɔ̱p in dan la̱t kɛ ŋuɔ̱t nyɔk kɛ jɛ ŋuɔ̱t ci ɣöö ka̱n kä la̱t wän ca kä la̱t duŋdɛ ɣöö kualɛ nyɔk ni rɛydiɛn kɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱p in dan ɛn dee South Sudan dee rɔɔdɛ yiɛn kɛ jɛ, kɛ jɛ ruɔ̱n ɛ bee ɛ wä nhiam. Kä ŋuɔ̱t ti ca guic ɣöö kɛ ŋuɔ̱t ti ca bi nyɔk ɛ däk kɛ la̱t dan ca la̱t kɛ jɛ. Ram dan in ca kuany mi kulɛ la kuäär in tämɛ, kuäär ŋuɔ̱tni kä National Constitution Review, Doctor Riaŋ Yɛr Dhuɔ̱ɔ̱r cɛ lat ɣöö cɛ ti diaal cɛ kɛ jakä jaak bikɛ te wanɔ kɛ ɣöö bi naath diaal bi kɛn participate kiɛ bikɛ cärkiɛn bi kɛn kɛ mat gua̱a̱th kɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p in ba ŋuɔ̱t ɛ tɔ̱ ba kɛ la̱t kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Ca ruac ɛmɛ ca jɛ la̱t kä social media ni tin kɔ̱kiɛn cu mɛni media ni nyin kumɛ ɛn la kumɛ South Sudan. Jɛn da̱a̱n dee liŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee jɛ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lääri dee kɛn kula cup guäth in tin kɔ̱kiɛn in go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n. Tɛth lɔcdɛ lo̱ŋ kɛ nath tin kɔn tin guɔ̱r kɛ Nuer Online TV, kɛ ɣöö jak kɛnɛ kɛ ɣöö bɛ wä nhiam rɛy lääri tin latdɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱th da̱a̱n dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ Bia kɛ mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac, banɛ jɛ liŋ. Kä ruac ɛn banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ca mec ti ŋuan ca kɛ kɛp rɛy wec kä Juba, Unified Force kä nath in kɔn ti la citizen ni kiɛ nath ti la ji̱ wec. Kɛn mec diaal a ti, kɛn mec tin kɔn tin jiäkä kä nath ti la ji̱ wec, banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl ɛn lɛr ɛmɛ. Kɛn kɔn ɣöö rɛydɛ dee yɛ thiec ɛn ɣöö nyuakä jɛ kɛ nath in kɔ̱kiɛn, banɛ kɛ guic kɛn thurnikiɛn kɛn mec tin kɔn tin ca kɛp rɛy wec kä Juba kɛ kui̱ mal kä min go̱r kɛn ɣöö dee ben rɛy wec kä South Sudan. Cu jɛ pär wec ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe mi ɛ ji̱ ram ji̱ di̱t kä Nuer Online TV. Banɛ cu wä kä mi da̱a̱n dee kɔn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɛn ɣöö ca mec ti cuɔp kɛ 14 ca kɛ kɛp rɛy wec kä Juba ɛ decni ti la dini Unified Force tëë ca la̱th lɛt. Kɛ jɛn kɔr ni̱n da̱ŋ dhieec ɛ ti kiɛ ti pay wä ti ca mec tɔ̱tɔ̱ni ca kɛ thol rɛy dho̱ri tin te rɛy wec kä Juba kä ca mec ti di̱t jek kɛnɛ mec ti tɔ̱a̱ni ca kɛ jek kä nath in kɔn te rɛy wec kä Juba. Ca lat ɛn ɣöö ca mec, ca mac in cɔal kɛ RPGs, PKMs, AKM 47, G3 kɛnɛ mec ti tɔt jek kä ji̱ wec gua̱a̱th ɛn ca duëlkiɛn thol thi̱n ɛ deni Unified Force rɛy wec kä Juba. Ɛ ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ kɛn ti̱ti̱ni kɛ kɛn ɛ kɔn ɛ ca jek rɛy duëli tin kɔn tin te rɛy wec kä Juba. Ti̱ti̱ kɛ dey di yɛn ŋäc ɣöö dey ti kɛ dey PKM kiɛ kɛ dey mac mi di̱i̱t, kɛ kɛn dey ti kɔn ɛ ca jek kä nath kɔn la ji̱ wec rɛy wec kä Juba. Cikɛ dey ni jɛ kɛ mɔ jɛ kɛ nath kɔn la citizen ni kiɛ nath kɔn la ji̱ wec tin ciɛŋ ni wec baŋ lɔrä. Ti̱ti̱ kɛ nɛth ni, mecni cikɛ kɛɛth ci mi nɛn yɛn ɛmɔ. Kɛn dey ti kɛ dey bä, kɛn dey ti kɔn ca kɛp kä kä. Dee yɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ, gua̱a̱th da̱a̱n ɛ kuak lɛ thol rɛy thor biɛl thi̱n, kɛ kui̱ ko mɛn ca kɛ thol ca kɛ la̱th gua̱a̱th kɛl kuak lɛ naŋ gua̱a̱th in da̱a̱n ɛ late quarter kɛ Bilpam. Dee yɛn nɛn bä, thol kɛ mec diaal in kɔn tin te teni nɛn diaal tin cia dey ni kiɛ nath in kɔn tin ci ro̱ŋ kɛ ɣöö dee mec dee kɛ ti tenikiɛn. Kɛn mec diaal a ti kap kɛ kɛ rɛy wec kä Juba. Mec ti 14, ca lat inɔnɔ. Ca kɛp mɛn RPG ni, di yɛn nɛn kɛn mec ɛ tɔ̱ kɛ kɛn mec tin kɔn ca kɛp rɛy teni civilian kiɛ nath kɔn ti cieŋ ni wec lɔrä baŋ. Kɛ dey kiɛn ti ca la rɛy ki̱ni, rik mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ rɛy wec kɛɛliw ɛ dec. Ci mi nɛn yɛn ɛmɔ kɛ nath diaal kɔn tin ciaŋ wec kɛ dec ni duŋni ɣöö kɛ jɛn gua̱th mɛn tämɛ ca go̱r ni ɣöö thil ram bi lɛ tekɛ mac dhɔrɛ ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Ɛ nyɔk ca kɛ käp ɛmɛni kui̱n bäri tëë nath tin kɔn tin tekɛ kui̱n bäri tin la barkɛ nath, mi tëëkɛ ko̱r mi ci na wä thi̱n ca lat ɣöö ca kɛ käpä, ko ca ɛn duɔ̱ɔ̱r ca jɛ go̱r mi dee naar näk kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ. Kɛn lät ti kɛn lät kɔn ca lat Unified Force rɛy wec kä Juba, kɛ jɛn lat ba lat bä wi̱i̱ni diaal in kɔ̱kiɛn tin te rɛy wec kä South Sudan, ko ba mal ba ji̱ nööŋ rɛy wec kä South Sudan. Ni kɛ kɔr gua̱th ëëdan ci ko̱r cɛ tuɔɔk jɛ kɛ ruɔ̱n 2013, cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö cɛ tek nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ti ci tekɛ mɛc kɛ kui̱ ko̱r ëë cɛ tuɔɔk. Ɛn ɛmɛ kɛɛliw ɛ jɛn ɛ kua lar ɣöö kɛn nɛy diaal in kɔn tin cual kɛ unknown gunmen kɛn diaal ca mɛckiɛn cakɛ käp ɛ tämɛ. Ɛn ram mi wa mac wa jɛ liŋ kä jɛ ce̱tkɛ mi wä na kä ruɔ̱n ɛ jɛ di̱tɛ la mec la ka duackɛ ca go̱r ɛn ɣöö thilɛ ram bi mac duäc kiɛ mec la duac kɛ Christmas, na thi̱n kɔn la diecni, ca la do̱ thilɛ mac mi go̱r kɛ ba liŋ. Gua̱th ɛ wa mac liŋ thi̱n ɔn, ɛ jɛn ɣöö ba ji̱ käp kɛ ŋuɔ̱t ɛ kumɛ South Sudan. Kɛn ti kɛn diaal kɛn kɔn ca käp tin ni nɛn tin cia diecni rɛy wec kä South Sudan, Unified Force, kɛ kui̱ kɛ go̱r kɛ jɛn ɣöö dee mal derɛ ben rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ nhiam rɛy wec kä South Sudan ɣöö ba la lät. Ni kɛ kɔr run da̱ŋ wäl ɛ te wi̱c, thil mi ca mi la̱t inɔ, kiɛ dee mec dee kɛ käp. Ɛn täämɛ cɛ tuɔɔk kä ɣöö go̱r kɛ jɛn ɣöö bi mal bɛ ti thi̱n, kiɛ bi ruɔ̱n ɛn daan ɛn wä na thi̱n mɛ ruɔ̱n 2024. Go̱r kɛ jɛ ɣöö ba ruɔ̱n malä mi ba la̱t ni kueny gui̱ni kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan, nɔmɔ ɛ mi ci rɔɔdɛ la̱r ɛn täämɛ. Kɛn mec diaal a ti, ɛ kɛn mec ti kɔn ca käp, kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi nɛy diaal bikɛ wä rɛy malä, kiɛ ci naath bi lɛ dual rɛy wec kä Juba. Ɛn mi cɔal unknown gunmen ca jɛ go̱r kɛ jɛn gua̱th mɛn täämɛ. Ɛ jɛn mi kua Unified Force lɛ la̱t lät kɛ jɛ, kiɛ la̱th kɛ jɛ lät kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ tin diaal kɔn ti la insecurity, kiɛ tin jak naath kä dual rɛy wec kä South Sudan, bɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ, ce̱tkɛ mi cia cu nɛn ɛn täämɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p nhiam ci kɛn la̱t ci kɛn gui̱ny jɛ ɣöö ba mec diaal ba kɛ käp ce̱tkɛ mi go̱r kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Kɛn ti diaal ti nɛn yɛn ti kɛ kɛn kɔn ka̱p kɛ, kɛ naath kɔn ti la civilian ni, kɛ naath kɔn ti ca̱ŋ kɛ rɛy wec kä Juba, diɛn guic machete ni, kiɛ yam ni, ti kɛ thi̱n mɛni ti kɔ̱kiɛn, mec diaal ti ci dɔŋ, kɛn mec ti ji̱ di̱t ni, kɛn diaal ti kɛn kɔn pay käp rɛy wec kä Juba, mec ti cuɔp kɛ 400 ce̱tkɛ mɛn cia liŋ. Ɛ jɛ lɛ da̱a̱n di liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram jadid kä jɛn channel ɛmɛ, dee ji̱ thiec ni ɣöö ji̱n nyuakä kɛ naath tin kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö dee lɛri, dee kɛn ku la wä gua̱n tin kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n, bia tekɛ mal, bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n. Nir malä kɛ nhiam kä naath diaal ti liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Kɛ nhiam mi ɛ ji̱ ram jadid kä jɛn channel ɛmɛ derɛ subscribe, kɛ ɣöö dee channel derɛ kulɛ wee wä nhiam. Nhɔakä jɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö dee ji̱ thiec ben ɣöö ji̱n nyuakä kɛ naath tin kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr bal in kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tha̱a̱ŋ nyi nɛnɛ, ca lat ɛn ɣöö ca la̱t kumɛ ti di̱t ca kä kuany, kiɛ la̱t kumɛ tin kɔn ti bi ŋuɔ̱t bi kɛn kɛ nyɔk kɛ mi lät kɛn kɛ rɛy wec kä South Sudan, ca naath cuɔp kɛ 58 ti la officially kiɛ la̱t kumɛ ti bi national constitution bi kɛn ɛ review kiɛ bi kɛn ɛ guic, ca kɛ guany kɛ ɣöö bikɛ ŋuɔ̱t tɔ̱tɔ̱ bi kɛn kɛ nyɔk kɛ mi lät kɛn kɛ nyɔk rɛy wec kä South Sudan, ɛ jɛn danɛ ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Dee jɛ thiec ɛn ɣöö go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn, kä go̱rɛ bɛ ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe, kɛ ɣöö bɛ kulɛ nyoth ɣöö cuŋä kɛɛl kɛ Nuer Online TV. Banɛ cu rɛy lɛr kä mɛn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ ɛn ɣöö ca naath ti cuɔp kɛ 58 ca kä kuany, ti la la̱t kumɛ kiɛ government official ti di̱t ɛlɔ̱ŋ, ti bi ŋuɔ̱t bi kɛn kɛ mi nyɔk kɛ mi wi̱c kɛn kɛ nyɔk rɛy wec kä South Sudan, kä ca lat ɛn ɣöö kɛn ŋuɔ̱t ɛ tɔ̱ ca kɛ bi nyɔk kɛ mi da̱k kɛ kɛ gua̱a̱thdan ɛn wa̱a̱ kä la̱t. Mi ci la̱tdiɛn cɛ thuɔ̱k, gua̱a̱thdan la̱tdɛ kɛ thi̱n rɛy wec kä South Sudan, ca lat ɣöö kɛ ŋuɔ̱t ti ca bi gɛr, ca lat inɔnɔ. Ram ɛ la kuäär kiɛ chairperson duŋ National Constitution Review Commission kiɛ ram ɛ dan ɛn la kuäär puɔ̱nydɛ, mɛn ti lät ŋuɔ̱tni kiɛ ŋuɔ̱t tin kɔn ti la constitution, ram ɛ dan ɛ ti ti diaal ti kɛ pinydɛ wut, mi la doctor, kiɛ cɔalɛ Doctor Riaŋ Yɛr Dhuɔ̱ɔ̱r, ciɛ lat ɛn ɣöö cɛ rɔɔdɛ rialikä kɛ ɣöö bɛ naath thi̱n ca kuany nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p ɛn dee ŋuɔ̱t gɛr kɛ kɛ rɛy wec kä South Sudan. Ciɛ lat ɣöö liɛɛpɛ nikɛ kɛ ɣöö bɛ kɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p mi ca kɛ kuany ɛn täämɛ bi nɛy wä rɛy la̱t ɛn dan ɛn dee ŋuɔ̱t dee kɛ gɛr kɛ jɛ. Ca lat ram ɛ dan ɛn la kuäär kiɛ chairperson ni Doctor Riaŋ Yɛr Dhuɔ̱ɔ̱r, Ramadan ɛn pay kuany ala chairperson kä National Constitution Review Commission, cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat. Ca lat ben ɣöö ɛn wec bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ naath tin gɛr kɛ ŋuɔ̱t kɛ ɣöö kɛn ŋuɔ̱t la̱tkɛ kɛ kɛ kui̱ nɛɛni diaal tin cieŋ rɛy wec kä South Sudan kɛ ta̱a̱n cieŋ kɛn rɔ̱diɛn kɛ jɛ kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p in dee kumɛ South Sudan, dee jɛ ruac kɛ jɛ ca jɛ lat inɔ. Kɛn ŋuɔ̱t in kɔn tin ba la̱t kiɛ reconstitutioning ala duɔ̱ɔ̱p dan in la̱t kɛ ŋuɔ̱t nyɔkɔ jɛ ŋuɔ̱t ci ɣöö ka̱n kä la̱t in wen ca kä la̱t duŋdɛ ɣöö kualɛ nyɔk ni rɛydiɛn kɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in dee South Sudan dee rɔɔdɛ yiɛn kɛ jɛ, kɛ jɛ ruɔ̱n ɛ bee ɛ wä nhiam. Kä ŋuɔ̱t ti ca guic ɣöö kɛ ŋuɔ̱t ti ca bi nyɔk ɛ däk kɛ la̱t dan ca la̱t kɛ jɛ. Ramadan in ca kuany mi kulɛ la kuäär in tämɛ, kuäär ŋuɔ̱tni kä National Constitution Review, Doctor Riaŋ Yɛ Dhuɔr cɛ lat ɣöö cɛ ti diaal cɛ kɛ jakä jaak bikɛ te wanɔ kɛ ɣöö bi naath diaal bi kɛn participate kiɛ bikɛ cärkiɛn bi kɛn kɛ mat gua̱a̱th kɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p in ba ŋuɔ̱t ɛ tɔ̱, ba kɛ la̱t kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Ca ruac ɛmɛ ca jɛ lat kä social media ni tin kɔ̱kiɛn cu mɛni media ni nyin kumɛ, ɛn la kumɛ South Sudan. Jɛn da̱a̱n dee liŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee jɛ thiec jɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ naath tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lääri dee kɛn kula cup guäth tin kɔ̱kiɛn ɛn go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n. Tɛth lɔcdɛ lo̱ŋ kɛ naath tin kɔn tin guɔ̱r kɛ Nuer Online TV, kɛ ɣöö jak kɛnɛ kɛ ɣöö bɛ wä nhiam rɛy lääri tin latdɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱th da̱a̱n dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac, banɛ jɛ liŋ. Kä ruac ɛn banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ca mec ti ŋuan ca kɛ kɛp rɛy wec kä Juba ɛ Unified Force kä naath tin kɔn ti la citizen ni kiɛ naath ti la ji̱ wec. Kɛn mec diaal a ti, kɛn mec tin kɔn tin jiäkä kä naath ti la ji̱ wec, banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl ɛn lɛr ɛmɛ. Ɛ kɛn kɔn ɣöö rɛydɛ dee yɛ thiec ɛn ɣöö nyuakä jɛ kɛ naath tin kɔ̱kiɛn, banɛ kɛ guic kɛn thurnikiɛn kɛn mec tin kɔn tin ca kɛp rɛy wec kä Juba kɛ kui̱ mal kä min go̱r kɛn ɣöö dee ben rɛy wec kä South Sudan. Cu jɛ pär wec ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe mi ɛ ji̱ ram ji̱ di̱t kä Nuer Online TV. Banɛ cu wä kä mɛn daan dee kɔn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɛn ɣöö ca mec ti cuɔp kɛ 24 ca kɛ kɛp rɛy wec kä Juba ɛ decni ti la decni Unified Force tëë ca la̱th lɛt. Kɛ jɛn kɔn ni̱n da̱ŋ dhieec ɛ ti kiɛ ti pay wä ti ca mec tɔ̱tɔ̱ni ca kɛ thol rɛy dho̱ri tin te rɛy wec kä Juba kä ca mec ti di̱t jek kɛnɛ mec ti tɔ̱a̱ni ca kɛ jek kä naath tin kɔn te rɛy wec kä Juba. Ca lat ɛn ɣöö ca mec, ca mac in cɔal kɛ RPGs, PKMs, AKM 47, G3 kɛnɛ mec ti tɔt jek kä ji̱ wec gua̱a̱th ɛn ca duëlkiɛn thol thi̱n ɛ decni Unified Force rɛy wec kä Juba. Ɛ ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ kɛn ti̱ti̱ni kɛ kɛn ɛ kɔn ca jek rɛy duëli tin kɔn tin te rɛy wec kä Juba. Ti̱ti̱ kɛ dey di yɛn ŋäc ɣöö dey ti kɛ dey PKM kiɛ kɛ dey mac mi di̱i̱t, kɛ kɛn dey ti kɔn ca jek kä naath kɔn la ji̱ wec rɛy wec kä Juba. Cikɛ dey ni jɛ kɛ mɔ jɛ kɛ naath kɔn la citizen ni kiɛ naath kɔn la ji̱ wec tin cieŋ ni wec baŋ lɔrä. Ti̱ti̱ kɛ nɛth ni, mecni cikɛ kɛɛt ci mi nɛn yɛn ɛmɔ. Kɛn dey ti kɛ dey bä, kɛn dey ti kɔn ca kɛp kä kä. Di yɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ gua̱a̱th dan ɛ kuak lɛ thol rɛy thor biɛl thi̱n, kɛ kui̱ ko mɛn ca kɛ thol ca kɛ la̱th gua̱a̱th kɛl kuak lɛ naŋ gua̱a̱th in dan ɛ lɛ headquarter kɛ Bilpam. Di yɛn nɛn bä, thol kɛ mec diaal in kɔn tin te teni nɛn diaal tin cia decni kiɛ nath in kɔn tin ci ro̱ŋ kɛ ɣöö dee mec dee kɛ ti teni kiɛn. Kɛn mec diaal a ti kap kɛ kɛ rɛy wec kä Juba. Mec ti 24, ca lat inɔnɔ. Ca kɛ mɛn RPG ni, Di yɛn ɛ nɛn kɛn mec ɛ tɔ̱ kɛ kɛn mec tin kɔn ca kɛp rɛy ten ni civilian kiɛ nath kɔn ti cieŋ ni wec lɔrä baaŋ. Kɛ dee kiɛn ti ca la rɛy ki̱ni, ɛ rik mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ rɛy wec kɛɛliw ɛ dec. Ci mi nɛn yɛn ɛmɔ kɛ nath diaal kɔn tin ciaŋ ɛ wec kɛ dec ni duŋni ɣöö kɛ jɛn gua̱th mɛn tämɛ ca go̱r ni ɣöö thil ram bi lɛ tekɛ mac dhɔrɛ ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Ɛ nyɔk ca kɛ käp ɛmɛn kui̱n bäri tëë nath tin kɔn tin tekɛ kui̱n bäri tin la barkɛ nath, mi tëëkɛ ko̱r mi ci na wä thi̱n ca lat ɣöö ca kɛ käpä, ko ca ɛn duɔ̱ɔ̱r ca jɛ go̱r mi dee naar näk kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ lät ti kɛn lät kɔn ca lat Unified Force rɛy wec kä Juba, kɛ jɛn lat ba lat bä wi̱i̱ni diaal in kɔ̱kiɛn tin te rɛy wec kä South Sudan, ko ba mal ba ji̱ nööŋ rɛy wec kä South Sudan. Ni kɛ kɔr gua̱th ëëdan ëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk jɛ kɛ ruɔ̱n 2013, cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö cɛ tek nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ti ci tekɛ mɛc kɛ kui̱ ko̱r ëë ci tuɔɔk. Ɛn ɛmɛ kɛɛliw ɛ jɛn ɛ kua lar ɣöö kɛ nɛy diaal in kɔn tin cual kɛ unknown gunmen kɛn diaal ca mɛckiɛn cakɛ käp ɛ tämɛ. Ɛn ram mi wa mac wa jɛ liŋ kä jɛ ce̱tkɛ mi wä na kä ruɔ̱n ɛ ji̱ di̱tɛ la mec la ka duackɛ ca go̱r ɛn ɣöö thilɛ ram bi mac duäc kiɛ mec la duackɛ kɛ Christmas na thi̱n kɔn la diecni ca la do̱ thilɛ mac mi go̱rkɛ ba liŋ. Gua̱th ɛ wa mac liŋ thi̱n ɔn ɛ jɛn ɣöö ba ji̱ käp kɛ ŋuɔ̱t ɛ kumɛ South Sudan. Kɛn ti kɛn diaal kɛn kɔn ca käp, tin ni nɛn tin cia diecni rɛy wec kä South Sudan, Unified Force kɛ kui̱ kɛ go̱rkɛ jɛn ɣöö dee mal derɛ ben rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ nhiam rɛy wec kä South Sudan ɛ ɣöö ba la lät nikɛ kɔr run da̱ŋ 10 ɛ te wi̱c thil mi ca mi lat inɔ kiɛ dee mec dee kä kɛp. Ɛn tämɛ cɛ tuɔɔk kä ɣöö go̱rkɛ jɛn ɣöö bi mal bɛ ti thi̱n kiɛ bi ruɔ̱n ɛn daan ɛn wä na thi̱n mɛ ruɔ̱n 2024. Go̱rkɛ jɛ ɣöö ba ruɔ̱n malä mi ba la̱t ni kueny gui̱ni kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan nɔmɔ ɛ mi ci rɔɔdɛ la̱r ɛn tämɛ. Kɛn mec diaal a ti ɛ kɛn mec ti kɔn ca kɛp kɛ kui̱ kä ɣöö bi nɛy diaal bikɛ wä rɛy malä kiɛ ci naath bi lɛ dual rɛy wec kä Juba. Ɛn mi cɔal unknown gunmen ca jɛ go̱r kɛ jɛn gua̱th mɛn tämɛ. Ɛ jɛn mi kua Unified Force lɛ la̱t lät kɛ jɛ kiɛ lath kɛ jɛ lät kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ tin diaal kɔn ti la insecurity kiɛ tin jak na kä dual rɛy wec kä South Sudan bɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ce̱tkɛ mi cia cu nɛn ɛn tämɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p nhiam ci kɛn la̱t ci kɛn gui̱ny jɛ ɣöö ba mec diaal ba kɛ kɛp ce̱tkɛ mi go̱r kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Kɛn ti diaal ti nɛn yɛn ti kɛ kɛn kɔn ka̱p kɛ kɛ nath kɔn ti la civilian ni kɛ nath kɔn ti ca̱ŋ kɛ rɛy wec kä Juba. Di yɛn guic machete ni kiɛ yam ni, ti thi̱n mɛni ti kɔ̱kiɛn mec diaal ti ci dɔŋ kɛn mec ti ji̱ di̱n ni kɛn diaal ti kɛn kɔn pay käp, rɛy wec kä Juba, mec ti cuɔp kɛ 400 ce̱tkɛ mɛn cia liŋ. Ɛ jɛ lɛ da̱a̱n di liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mëë ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee ji̱ thiec ni ɣöö ji̱n nyuakä kɛ naath tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛri dee kɛn ku la wä gua̱n tin kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n, bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n. Nir malä kɛ nhiam, kä naath diaal ti liɛŋ kɛ ruacni, kä Nuer Online TV. Kɛ nhiam mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ derɛ subscribe, kɛ dee channel derɛ kulɛ wee wä nhiam. Nhɔakä jɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö, dee ji̱ thiec ben ɣöö ji̱n nyuakä kɛ naath tin kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr bal in kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tha̱a̱ŋ nyi nɛnɛ, ca lat ɛn ɣöö ca la̱t kumɛ ti di̱t ca kä kuany, kiɛ la̱t kumɛ, tin kɔn ti bi ŋuɔ̱t bi kɛn kɛ nyɔk kɛ mi, lät kɛn kɛ rɛy wec kä South Sudan, ca naath cuɔp kɛ 58 ti la officially kiɛ la̱t kumɛ, ti bi national constitution bi kɛn wä jiɛn bi subscribe, ko bɛ kul nyoth wä cuŋä kɛɛl kɛ Nuer Online TV. Banɛ cu rɛy lɛr kä mɛn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ ɛn ɣöö ca naath ti cuɔp kɛ 58 ca kä kuany ti la la̱t kumɛ kiɛ government official ti di̱t ɛlɔ̱ŋ, ti bi ŋuɔ̱t, bi kɛn kɛ mi nyɔk kɛ mi wi̱c kɛn kɛ nyɔk rɛy wec kä South Sudan. Kä ca lat ɛn ɣöö kɛn ŋuɔ̱t ɛ tɔ̱ ca kɛ bi nyɔk kɛ mi da̱k kɛ kɛ gua̱a̱thdan ɛn wakä la̱t. Mi ci la̱tdiɛn cɛ thuɔ̱k, gua̱a̱thdan la̱tdɛ kɛ thi̱n rɛy wec kä South Sudan, ca lat ɣöö kɛ ŋuɔ̱t ti ca bi gɛr, ca lat inɔnɔ. Ram ɛ la kuäär kiɛ chairperson duŋ National Constitution Review Commission kiɛ ram ɛ dan ɛn la kuäär puɔ̱nydɛ mɛn ti lät ŋuɔ̱tni kiɛ ŋuɔ̱t tin kɔn ti la constitution, ram ɛ dan ɛ ti ti diaal ti kɛ pinydɛ wut mi la doctor kiɛ cɔal i̱ Doctor Riaŋ Yɛr Dhuɔ̱ɔ̱r, ciɛ lat ɛn ɣöö cɛ rɔɔdɛ rialikä kɛ ɣöö bɛ naath thi̱n ca kuany nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p ɛn dee ŋuɔ̱t gɛr kɛ kɛ rɛy wec kä South Sudan. Ciɛ lat ɣöö liɛɛpɛ nikɛ kɛ ɣöö bɛ kɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p mi ca kɛ kuany ɛn täämɛ bi nɛy wä rɛy la̱t ɛn dan ɛn dee ŋuɔ̱t dee kɛ gɛr kɛ jɛ. Ca lat ram ɛ dan ɛn la kuäär kiɛ chairperson ni Doctor Riaŋ Yɛr Dhuɔ̱ɔ̱r, ram ɛ dan ɛn pay kuany ala chairperson kä National Constitution Review Commission, cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat. Ca lat ben ɣöö ɛn wec bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ naath tin gɛr kɛ ŋuɔ̱t kɛ ɣöö kɛn ŋuɔ̱t la̱tkɛ kɛ kɛ kui̱ nɛɛni diaal tin cieŋ rɛy wec kä South Sudan kɛ ta̱a̱n cieŋ kɛn rɔ̱diɛn kɛ jɛ kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p in dee kumɛ South Sudan dee jɛ ruac kɛ jɛ ca jɛ lat inɔ. Kɛn ŋuɔ̱t in kɔn tin ba la̱t kiɛ reconstitutioning ala duɔ̱ɔ̱p in dan la̱t kɛ ŋuɔ̱t nyɔk kɛ jɛ ŋuɔ̱t ci ɣöö ka̱n kä la̱t wän ca kä la̱t duŋdɛ ɣöö kualɛ nyɔk ni rɛydiɛn kɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱p in dan ɛn dee South Sudan dee rɔɔdɛ jiɛn kɛ jɛ kɛ jɛ ruɔ̱nɛ bëë ɛ wä nhiam. Kä ŋuɔ̱t ti ca guic ɣöö kɛ ŋuɔ̱t ti ca bi nyɔk ɛ däk kɛ la̱t dan ca la̱t kɛ jɛ. Ram ɛ dan ɛn ca kuany mi kulɛ la kuäär ɛn täämɛ, kuäär ŋuɔ̱tni kä National Constitution Review, Doctor Riaŋ Yɛr Dhuɔ̱ɔ̱r cɛ lat ɣöö cɛ ti diaal cɛ kɛ jakä jaak bikɛ te wanɔ kɛ ɣöö bi naath diaal bi kɛn participate kiɛ bikɛ cärkiɛn bi kɛn kɛ mat gua̱a̱th kɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn ba ŋuɔ̱t ɛ tɔ̱ ba kɛ la̱t kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Ca ruac ɛmɛ ca jɛ la̱t kä social media tin kɔ̱kiɛn cu mɛni media ni nyin kumɛ ɛn la kumɛ South Sudan. Jɛn dan di liŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram jadid kä jɛn channel ɛmɛ dee jɛ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ naath tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lääri dee kɛn kula cup guäthni tin kɔ̱kiɛn ɛn go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n. Tɛth lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ naath tin kɔn tin guɔ̱r kɛ Nuer Online TV kɛ ɣöö jak kɛnɛ kɛ ɣöö bɛ wä nhiam rɛy lääri tin latdɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱th dan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ Bia kɛ mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac, banɛ jɛ liŋ. Kä ruac ɛn banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ca mec ti ŋuan ca kɛ kɛp rɛy wec kä Juba, Unified Force kä naath tin kɔn ti la citizen ni kiɛ naath ti la ji̱ wec. Kɛn mec diaal a ti, kɛn mec tin kɔn tin jiäkä kä naath ti la ji̱ wec, banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl ɛn lɛr ɛmɛ. Kɛn kɔn ɣöö rɛydɛ dee yɛ thiec ɛn ɣöö nyuakä jɛ kɛ naath tin kɔ̱kiɛn, banɛ kɛ guic kɛn thurnikiɛn kɛn mec tin kɔn tin ca kɛp rɛy wec kä Juba kɛ kui̱ mal kä min go̱r kɛn ɣöö dee ben rɛy wec kä South Sudan. Cu jɛ pär wec ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe mi ɛ ji̱ ram jadid kä Nuer Online TV. Banɛ cu wä kä mɛn daan dee kɔn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɛn ɣöö ca mec ti cuɔp kɛ 104 ca kɛ kɛp rɛy wec kä Juba ɛ decni ti la dini Unified Force tëë ca la̱th lɛt. Kɛ jɛn kɔn ni̱n da̱ŋ dhieec ɛ ti kiɛ ti pay wä ti ca mec tɔ̱tɔ̱ni ca kɛ thol rɛy dho̱ri tin te rɛy wec kä Juba kä ca mec ti di̱t jek kɛnɛ mec ti tɔ̱a̱ni ca kɛ jek kä naath tin kɔn te rɛy wec kä Juba. Ca lat ɛn ɣöö ca mec, ca mac in cɔal kɛ RPGs, PKMs, AKM 47, G3 kɛnɛ mec ti tɔt jek kä ji̱ wec gua̱a̱th ɛn ca duëlkiɛn thol thi̱n ɛ deni Unified Force rɛy wec kä Juba. Ɛ ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ kɛn ti̱ti̱ ni kɛ kɛn ɛ kɔn ɛ ca jek rɛy duëli tin kɔn tin te rɛy wec kä Juba. Ti̱ti̱ kɛ dey di yɛn ŋäc ɣöö dey ti kɛ dey PKM kiɛ kɛ dey mac mi di̱i̱t Kɛ kɛn dee ri kɔn in ca jek kä nath in kɔn la ji̱ wec rɛy wec kä Juba. Cikɛ dee ni jɛ kä kɛ mɔ jɛ kä nath kɔn la citizen ni kiɛ nath kɔn la ji̱ wec tin cieŋ ni wec baŋ lɔrä. Ti̱ti̱ kɛ nɛs ni mecni cikɛ kɛɛt ci mi nɛn yɛn ɛmɔ. Kɛn dee ti kɛ dee bä, kɛn dee ti kɔn ca kɛp kä kä. Di yɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ gua̱a̱thdan kuak lɛ thol rɛy thor biɛl thi̱n, kɛ kui̱ ko mɛn ca kɛ thol ca kɛ lath gua̱a̱th kɛl kuak lɛ naŋ gua̱a̱th in dan ɛ lɛ headquarter kɛ Bilpam. Di yɛ nɛn bä thol kɛ mec diaal in kɔn tin te teni nɛn diaal tin cia dee ni kiɛ nath in kɔn tin ci ro̱ŋ kɛ ɣöö dee mec dee kɛ ti teni kiɛn. Kɛn mec diaal a ti kap kɛ kɛ rɛy wec kä Juba. Mec ti ki̱n da̱ŋ ŋuan ca lat inɔnɔ. Ca kɛp mɛn RPG ni, di yɛn nɛn kɛn mec ɛ tɔ̱ kɛ kɛn mec tin kɔn ca kɛp rɛy teni civilian kiɛ nath kɔn ti cieŋ ni wec lɔrä baŋ. Kɛ dee kiɛn ti ca la rɛy ki̱ni, rik mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ rɛy wec kɛɛliw ɛ dec. Ci mi nɛn yɛn ɛmɔ kɛ nath diaal kɔn tin ciaŋ ɛ wec kɛ dec ni duŋni ɣöö kɛ jɛn gua̱th mɛn tämɛ ca go̱r ni ɣöö thil ram bi lɛ tekɛ mac dhɔrɛ ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Ɛ nyɔk ca kɛ käp ɛmɛn kui̱n bäri tëë nath tin kɔn tin tekɛ kui̱n bäri tin la barkɛ nath, mi tëëkɛ ko̱r mi ci na wä thi̱n ca lat ɣöö ca kɛ käpä, ko ca ɛn duɔ̱ɔ̱r ca jɛ go̱r mi dee naar näk kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ. Kɛ lät ti kɛn lät kɔn ca lat Unified Force rɛy wec kä Juba, kɛ jɛn lat ba lat bä wi̱i̱ni diaal in kɔ̱kiɛn tin te rɛy wec kä South Sudan, ko ba mal ba ji̱ nööŋ rɛy wec kä South Sudan. Ni kɛ kɔr gua̱th ëëdan ëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk jɛ kɛ ruɔ̱n 2013, cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö cɛ tek nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ti ci tekɛ mɛc kɛ kui̱ ko̱r ëë ci tuɔɔk. Ɛn ɛmɛ kɛɛliw ɛ jɛn ɛ kua lar ɣöö kɛn nɛy diaal in kɔn tin cual kɛ unknown gunmen kɛn diaal ca mɛckiɛn ca kɛ käp ɛ tämɛ. Ɛn ram mi wa mac wa jɛ liŋ kä jɛ ce̱tkɛ mi wä na kä ruɔ̱n ɛ ji̱ di̱tɛ la mec la ka duackɛ ca go̱r ɛn ɣöö thilɛ ram bi mac duäc kiɛ mec la duac kɛ Christmas na thi̱n kɔn la dec-ni ca la do̱ thilɛ mac mi go̱r kɛ ba liŋ. Gua̱th ɛ wa mac liŋ thi̱n ɔn ɛ jɛn ɣöö ba ji̱ käp kɛ ŋuɔ̱t ɛ kumɛ South Sudan. Kɛn ti kɛn diaal kɛn kɔn ca käp tin ni nɛn tin cia dec-ni rɛy wec kä South Sudan, Unified Force kɛ kui̱ kɛ go̱r kɛ jɛn ɣöö dee mal derɛ ben rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ nhiam rɛy wec kä South Sudan ɛ ɣöö ba la lät nikɛ kɔr run da̱ŋ wäl ɛ te wi̱c thil mi ca mi lat inɔ kiɛ dee mec dee kä kɛp. Ɛn tämɛ cɛ tuɔɔk kä ɣöö go̱r kɛ jɛn ɣöö bi mal bɛ ti thi̱n kiɛ bi ruɔ̱n ɛn daan ɛn wä na thi̱n mɛ ruɔ̱n 2024. Go̱r kɛ jɛ ɣöö ba ruɔ̱n malä mi ba la̱t ni kueny gui̱ni kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan nɔmɔ ɛ mi ci rɔɔdɛ la̱r ɛn tämɛ. Kɛn mec diaal a ti ɛ kɛn mec ti kɔn ca kɛp kɛ kui̱ kä ɣöö bi nɛy diaal bikɛ wä rɛy malä kiɛ ci naath bi lɛ dual rɛy wec kä Juba. Ɛn mi cɔal unknown gunmen ca jɛ go̱r kɛ jɛn gua̱th mɛn tämɛ. Ɛ jɛn mi kua Unified Force lɛ la̱t lät kɛ jɛ kiɛ lath kɛ jɛ lät kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ tin diaal kɔn ti la insecurity kiɛ tin jak na kä dual rɛy wec kä South Sudan bɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ce̱tkɛ mi cia cu nɛn ɛn tämɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p nhiam ci kɛn la̱t ci kɛn gui̱ny jɛ ɣöö ba mec diaal ba kɛ kɛp ce̱tkɛ mi go̱r kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Kɛn ti diaal ti nɛn yɛn ti kɛ kɛn kɔn ka̱p kɛ kɛ nath kɔn ti la civilian ni kiɛ nath kɔn ti ca̱ŋ kɛ rɛy wec kä Juba. Di yɛn guic machete ni kiɛ yam ni ti thi̱n mɛni ti kɔ̱kiɛn mec diaal ti ci dɔŋ kɛn mec ti ji̱ di̱n ni kɛn diaal ti kɛn kɔn pay kɛp rɛy wec kä Juba. Mec ti cuɔp kɛ 400 ce̱tkɛ mɛn cia liŋ ɛ jɛ lɛ da̱a̱n di liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Mëë ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee ji̱ thiec ni ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ naath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛri dee kɛn ku la wä gua̱n thi̱n kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n. Bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti